Bei déi orange Camion vun Ponts et Chaussées, déi der bestëmmt schonn gesinn hutt op der Autobunn fueren oder stoen, wa grad e Chantier oder en Accident geschitt ass. D'Ekippen an dëse Camione suergen dofir, dass eis villbefuere Stroossen an engem gudden Zoustand solle bleiwen. Een net ongeféierleche Beruff an deem virun allem vu Männer dominéierten Domaine. Eng vun de wéinegen Ausnamen ass d'Nadine Koob. Si ass Cantonnière an huet eis gewisen, wéi hiren Alldag ausgesäit. Donneschdeg Nomëtteg um Potaschbierg. Dem Nadine Koob seng Schicht fänkt un. Si ass zanter 2009 Cantonnière bei Ponts et Chaussées. Als eng vu siwe Fraen, éischter eng Ausnam an dësem vu Männer dominéierte Beruff. Moin. An? Jo, mä den, ech hu gesinn, den Kierchbierg an den Richard Serra si fir 8 schonn. Dat heescht, déi hu mer elo zou. Ponts et Chaussées suergen ënner anerem dofir, datt bal 3.000 Kilometer Stroossen, dovunner 165 Kilometer Autobunnen, an engem gudden Zoustand sinn. D'Ekipp vum Potaschbierg këmmert sech ëm ronn 30 Kilometer vun der A1 an zirka annerhallef Kilometer vun der A7. Mir sinn den Owend elo ënnerwee fir den Tunnel Cents ze spären Richtung Stad. Do ass hënt d'Maintenance dra geplangt, dat heescht et gëtt den Entretien vum Tunnel gemaach a mir späre elo do ab Senningerbierg. D'Deviatioun geet dann iwwer de Findel erof an den Niergäertchen. Do däerfen d'Leit dann zeréck op d'Autobunn. Autobunne mécht een net einfach esou zou. Majo déi Spärunge gi virun allem nuets gemaach. Also dës ass fir den Owend um 10 elo ugesat. Mir hu elo 5 op 9, dat heescht mir fänken och elo domadder un, fir de Verkéier eben net ze hënneren am Dag. Eis Autobunnen hunn en onmoossegt Verkéiersopkommen. Wa mir dat am Dag géinge maachen, dann hätte mer e Kollaps. Dësen Aarbechtsrhythmus a Schichte wierkt sech och op d'Privatliewen aus. Also ech ka lo just vu mir perséinlech schwätzen, wat déi Schichtaarbechten ugeet. Mäin Mann schafft och op 3 Schichten an mir hu vill méi Fräizäit doduerch, datt mer Schichte schaffen, wéi wann deen een elo nëmmen 8, 5 géing schaffen an den anere Schichten. Mir hu vill zesumme fräi, wou an der Woch ass oder esou, wou mir Saache kënnen zesumme maachen a wat och seng Virdeeler huet. D'Nadine appréciéiert awer och nach aner Saachen u sengem Beruff. Et ass wéi eng zweet Famill, déi ganz Equipe, well wéi gesot, doduerch datt d'Autobunn immens geféierlech ass, muss och een deem anere kënne blann vertrauen. An den Owend hu mer d'Camionen bei eis, déi eis ofsécheren. Dat sinn eis Schutzengelen. Wa mer, wann déi net do sinn, wann s de deenen net kanns trauen, da kanns de ganz séier platt sinn. Aussergewéinlech Aarbechtszäite sinn eng Saach, d'Geforen op der Strooss a kee Versteesdemech vu Chauffeuren eng aner. Vu ganz feine Saachen, d'Leit wénken eis, vu ganz freche Saachen, d'Leit geheien Zigarettestëmp, also hir Zigarett déi gläit aus ass, dann op eis, Pipi-Fläsche vu Camionneuren, soss ier Spauzen. D'Auer gëtt gewisen, wa mer eng Minutt ze fréi sinn, well si jo dann net méi duerchkommen. Also mir setzen hei elo d'Spëtzt op d'Iwwerhuelspuer. Do sinn d'Camionen, wou ech virdu gesot hunn, déi ofsécheren. An dono zéie mer nach 3, 4 Hit riicht an dann zéie mer eng zweet Spëtzt raus, fir den Autofuerer dann vun der Autobunn erofzeschécken. 10 Auer owes, D'Autobunn A1 ass op dem betraffene Stéck gespaart. Iwwert de CITA gëtt e Coordinateur informéiert, deen déi verschidde Firmen an engem Convoi fir d'Aarbechten an den Tunnel Richtung Gaasperecher Kräiz schéckt. Haut ginn ënner anerem d'Luuchten an d'Tunneltechnik kontrolléiert. Dozou gehéieren all Sensoren, wéi Kameraen a Rauchmelder, déi bei Geforen direkt Alarm schloen. An hei gesäit een eben elo wéi dann de Kanal gebotzt gëtt. De Schlauch schafft sech eran a spullt alles eraus wat dra läit. Hei sinn d'Leitplanken hei op der lénker Säit si getéitscht a mir profitéiere elo ebe vun där Vollspär, datt d'Firma dat ka wiesselen. Zäit hunn d'Ekippen nach bis 5 Auer moies. Et ass Mëtternuecht. Fir haut ass dem Nadine seng Schicht eriwwer.